Театр кунне Чӑваш академи драма артисчӗсем премьерӑпа кӗтсе илчӗҫ. Хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа комедие Александр Пӑртта пьеси тӑрӑх лартнӑ. Вӑл мӗн ҫинчен Александр Осипов каласа кӑтартать. Ӑҫта? Все! Ман давлени хӑпарса кайрӗ. Кӗҫех пуҫ ҫурӑлса тухать. Мӗн кӑна пулса иртмест пулӗ ял варринче. Чи курӑмлӑ ҫӗрте ҫӗмрӗк трактор кӳлепи. Кунтах вӑрттӑн тӑвакан япала та пулса иртет. Взятка парса илеҫҫӗ. Хальхи самана усалӗсем коллекторсем тӗп сӑнартан чышкӑ парса парӑм ҫапса кӑлараҫҫӗ. Пуянсем ухмах пулсан та ҫирӗп ал чӑмӑрккине пула яла тытса тӑраҫҫӗ. Тата каччӑшӑн икӗ хӗр ҫапӑҫмаллипех ҫапӑҫни чӑннипех тӗлӗнтерет. Чи ҫӳлте вара, чи вӑйли, чи пултарулли, нимрен хӑраман ватӑ асанне. Ӑна пурте шанаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӑл тӑванлӑх еткерӗ. Турӑ вырӑнӗнчех ӑна курма, ун кӑмӑл вӑйӗпе сипленме камитре-и вӑл драмӑра-и ҫӳретпӗр те ӗнтӗ юратнӑ театра. Паллах, вӑл пурнӑҫӗнче вӑл драма ӗнтӗ. Ҫапла ҫавӑн пек инкек таранах пулса тухать тепӗр чухне. Ҫак укҫа-тенкӗпеле ҫыхӑннӑ парӑм япали вӑл тӗнчипех пырать вӗт вӑл. Америка таранах тахҫанах парӑм пурӑнаҫҫӗ ҫынсем. Пирӗн пата та ҫитрӗ ҫав самана ҫапла-и. Анчах та вот кӑштах урӑхларах пирӗн пулса пырать ҫӗршывӗнче. Калӑпӑр, вот ҫавӑн пек инкеклӗрех пулса тухать. Патшалӑха шанса хамӑр та тен йӑнӑш тӑватпӑр пуль тепӗр чух. Александр Пӑртта опытлӑ та пултаруллӑ драматург, театра ҫӳрекене мӗн кирлине лайӑх пӗлет. Ҫӗнӗ пьесӑра дебетпа кредичӗ ҫураҫсах ҫитеймен пулин те тӗп шухӑшӗ ҫав тери тӗрӗс те вырӑнлӑ. Тата вӑхӑтпа ҫав тери килӗшсе килнӗ вӑл. Кредит ӑшне путнӑ халӑх сцена ҫинчен хӑйӗн инкекне курса макӑрмасть, каҫса кайса, алӑ ҫупса, ахӑлтатса кулать. Сцена хатӗрӗсене професси тӗлӗшӗнчен тусах ҫитерейменни курӑнать. Ҫавах та актерсемпе ҫамрӑк режиссер сахал мар ӗҫлени туйӑнать. Спектакле лартакан Василий Иванов хӑй енчен нумай япала шутласа кӑларнӑ. Кунта йӑлтах хамӑртан килет. Пирӗн фантазирен, вот артистсемпе эпир калаҫа-калаҫа ӗнтӗ сӑнарсен тӗшшине тупатпӑр йӑлтах. Хамӑр ҫак ҫӗнӗлӗхсем уҫатпӑр. Ҫавӑнпа классика пулсан ӗнтӗ унта, паллах, ӗнтӗ пире тытса тӑрӗччӗ пӗр-пӗр чикӗ. Ку сӑнар ҫакӑн пекрех пулмалла, ӑна ҫӑмӑлттай выляма юрамасть тесе. Кунта вара сӑнар характерне хамӑрах тупма пултаратпӑр. Комедие Василий Иванов хӑйне майлӑ лартни курӑнать. Евгений Урдюковпа Оксана Драгунова актерсем лирика сценисенче выляни чуна илӗртет. Япӑх ҫынсене сӑнарлакансем темшӗн ӗнентереймерӗҫ. Кунта сценари ҫитменлӗхӗсене те шута илмелле пулӗ. Нина Григорьева вара хӑй вырӑнӗнче ун ячӗ антрактра та халӑх хушшинче янрасах тӑчӗ. Кредитра ҫунакан халӑх юмахра ҫӑлӑнӑҫ тупса хӑйӗнчен хӑй кулни лайӑх. Ҫавӑнпа та Чӑваш театрне юратса ҫӳрекен артист талантне хамӑрӑн чи хаклӑ та нимпе виҫейми пурлӑха тӑван чӗлхене шанса тӑни пурнӑҫ урапине малалла кустарма хавхалантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Вадим Владимиров.